Hei para jomblo, masih hidupkah kalian? Zaman sekarang masih jomblo. Apakah kalian gak bosan? Makan sendiri, hidup sendiri, semuanya sendiri. Gak ada yang nanya kabar, makanya carilah pacar. Makanya dong cari pacar kayak gue sekarang punya pacar. Perkenalkan, nama pacar gue adalah Tasya. Tapi maaf gak bisa manggil karena itu hanya singkatan. Tangan dan sabun.